Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pikan, pikan, gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou wè. Boudoum people, kijan a zòt? On pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou. Sé avè onlo plézi, onlo jwa kè an ka rètwouvé zòt kon toulé jou, du lundi au vendredi à la même heure, 7 heures. Lè-lasa ki tan nou pou nou pé pawtajé ansanm, antrè frè é sè, antrè fanmi, paskè nou sé on sèl fanmi. Nou té pé kriyé émisyon-lasa la grande famille, la famille. Annou ay, annou ay ola, annou ay vè lavan, annou ay vè lèksélans, annou ay ansanm. Paskè nou sé yonn, we are one. É mi sé pou sa an ka goumen dépi 10 an. Pou nou pé koumansé konèkté nou, mé an réyalité, an lanmou. Pou nou pé ka fonksyoné antrè nou. É sa, odèla dé fwontyè. Kar la fwontyè, sé jis un espace temporel, un espace-temps et un espace géographique. Mé ayen pa anpéché nou enmé nou. Fò pa nou oubliyé la nou sòti. Nou sé timoun a péyi-la. Mé nou ni timoun a péyi-la tout koté dan lèmonn. É sé sa ki ka fè on fòs, non on féblès. Lè nou ké ka koumansé fonksyoné antrè nou, ki vé di antrè nou, antrè timoun a péyi-la, kèlkèswa la nou yé dan lèmonn, ében la nou ké ni on fòs. On fòs adan tou sa nou ka antrèprann. Paskè pou nou pé dévlopé, fò nou ni on fòs ékonomik. Paskè nou ni on gran fòs. Tou sa kè lé zansèt lésé ban nou, sé dé biten ki pa ni pri. Zòt vwè ègzanp, avan di tout moun bonjou, ka ba zòt ègzanp. Nou ni lè gwoka. Lè gwoka. É wi! Nou ni mizik-la, jwé'y, tou lé zenstriman ki ka konpozé'y. É wi, paskè sé pa yenki lè ka ki ka fè lè gwoka. Ni lè ka, ni lè chacha, ni ètsétéra. Paskè ni gwoka, ni gwoka modèn, bon, ni évolisyon a gwoka-la, ni diféran biten. Nou ni tradisyon an nou. Nou ni manjé an nou. Tout sa kè lé zansyen é lé zansèt lésé ban nou, sé dé biten ki pa ni pri. Mé nou pa sav dévlopé'y. Sa vé di nou ka dévlopé'y, mé nou poko ka rivé fè lajan èvè'y, money èvè'y. Make money with sa nou ni, sa lé zansyen lésé ban nou. Mi sé sa. Nou la ka imité lézòt, mé nou ka mennen ba lézòt. Ében, mésaj-lasa sé pou pé di zòt, rété real. Rété real, sa vé di rété otantik. Poukwa ou vé imité on Amériken? Ou ni otan feeling ki on Amériken? Wè! Paskè ou sé on Karibéyen, man. Ki vé di Amériken-la, lè i vwè'w, i oblijé di, oh, who this man? Rété otantik, man. Poukwa ou vé palé lang a lézòt, alò kè nou ni lang an nou, ki ansèt an nou lésé ban nou? Paskè lang an nou bèl, man. On granmè avé di, en? Kréyòl, sé pi bèl mélodi lanmou, ay chèché'y. Rèdi zòt sa ankò. On granmè avé di un jour, j'étais jeune, tout petit. An pa té sav si an té la sizé ka palé douvan, dèyè on mikwo. A lépòk, an té ni on rèv a chantè. An té ka révé mwen a l'Olympia, au Zénith, an té ka révé mwen ka ranpli sal, sound system Jamaïque, sé sa. Sé sa an té ka révé lè an té jenn. Mé an pa té sav papa-la té désidé ban mwen. Byen té ni mikwo, byen té ni piblik, mé pa té ni mizisyen. Sé té sa. Alò, sa vé di'w kwa? Sa vé di'w kè chak moun ni on dèstiné. Chak moun ni on dèstiné. É fò pa nou fui dèstiné an nou. Lè opòtinité vin la, pa fui, sé ba'w. Alé, on mésaj ba tout moun ka gadé nou la. Tout moun vé èt milyonè. Sé nòmal. Si ni on moun ka di mwen kè i pa enmé lajan, an ké di non, manti a'w. Paskè nou tout enmé lajan adan an dégré diféran. Ni moun ki ké bizwen lajan just pou viv, ni dòt sé, vwala, mé nou tout, paskè sé sa, sé le nerf de la guerre. Mé si tout moun vé milyonè, fò nou ay vè lé métyé ki ka rann moun milyonè. Mi la, zòt tout té branché ka gadé Ligue des Champions. Tout le monde entier té branché ka gadé Ligue des Champions. Ka gadé 11 boug pa ékip, ki vé di'w 21 nonm ka kouri dèyè an boul. Tout le monde, dans tous les pays, moun té ka gadé Ligue des Champions. Moun branché ka gadé match-la. Mé frè, sé boug-la yo milyonè? Sé boug-la yo milyonè? Ou konprann, non? Ni dé sa ki ni pétèt 19 an, 20 an la. Yo a 21 milyon pa ané. A wè! É wè! Sé boug-la milyonè! Mi réyalité-la. Ben wi! Kouté byen ka ka di, ni dé chantè milyonè, mé pa ni anlo, en. Ni dé chantè ki milyonè, mé pa ni anlo. Mé pa kont, ni anlo foutbalè ki milyonè. Ni anlo, anlo foutbalè ki milyonè. É lè nou ka palé dè foutbòl, an, pa ègzanp dè foutbòl, paskè yè nou fè an émisyon avè lékip dè taekwondo, en, la fédération de taekwondo de Guadeloupe, l'équipe nationale de taekwondo de Guadeloupe, la fédération nationale, en. Alò, lò moun kriyé mwen, yo té kontan, ni sa ki pa té sav, alò zòt sav. Mé an di jòdla, la kay koumansé émisyon-la, nou kay palé dè sa. Mi tout sé boug-la, tout lé ti frè, lé ti sè ki vé èt milyonè. Mé an foutbòl-la, ni milyon. Ni an pakèt milyon an foutbòl-la. Nou tout sav sa. Sa ka mandé sakrifis, mé nou ni talan-la. Ni an pakèt jenn ki ni talan an foutbòl an péyi-la. Qu'est-ce qui manque ? Il manque le pont. Il manque la structuration. Il manque aussi que ceux qui ont réussi, une fois que yo réyisi, yo pa oubliyé péyi-la, ke yo ralé ti frè monté. Rèdi ankò, il manque que ceux qui ont réussi, ceux qui sont déjà là-bas, ceux qui sont déjà professionnels, ében, ke yo sonjé pou, mé ke an péyi-la ni dé ti frè ki bizwen monté. Parenné yo. Ou konprann, non ? Manadjé yo, fè yo monté osi. Et ceux qui sont déjà en retraite, ében vwala, quand on dit qu'on aime le pays, on travaille pour le pays. Zòt ni tout kontak-la. Vin an péyi-la, òganizé dé staj dè détèksyon pou sé ti boug-la. Òganizé dé tounwa, òganizé dé biten. Ba sé ti boug-la anvi jwé foutbòl, paskè si yo ké vwè pou ni dé, twa, kat, senk, sis ki pati, ki ja milyon, ki ja woulé an gwo vwati a yo, yo la konsa, oké, ében, yo ké anvi osi. Yo ké anvi osi. Paskè a pa talan ke nou pa ni Gwadloup, nou ni talan tout biten, tout spò, tout biten. Gwadloup sé an tè dè talan. Gwadloup sé an tè dè talan. Ni moun ki fò an Gwadloup an tout biten menm. An pa kwè ke, pa menm ni ayen ki ègzisté o monn ke pa ni pon Gwadloupéyen ki, non, sé vré. Mé i mank apré. Sa vé di i mank le pont. Vin chèché sé talan-la, pwomosyoné yo. Paskè nou pa menm ka palé dè Lig 1. Lè an ti boug rantré an Nasyonal, i ja sové. I ja ni an bèl pay a la fen di mwa. Lè i rantré an Nasyonal 1, an Nasyonal 2, an CFA, i ja sové. An Lig 2, ankò myé. An Lig 1, ankò myé. An Liga, ankò myé. An Bundesliga, ankò myé. Mé nou ni an pakèt ti Mbappé, ti Neymar ki la. Gadé konbyen jenn ti boug, konbyen jenn ti boug ka jwé foutbòl, en, U8, U10, U, oh. Apré nou ka di yo, yo, mé lè yo grandi, yo ni ma, yo ka arété. Paskè yo ka kouyoné yo tèlman. Gadé sa, toultan, gadé ka ki maké, Montréal. Zòt wè poukwa yo maké si t-shirt an mwen Montréal ? Paskè sé alè-la ke foutbòl-la ka dévlopé, wè, anba la o Kanada. En ? A Miami osi. Foutbòl. Poukwa nou pa ni dé ti jenn Gwadloup ki ka pati anba la, ki ka pati Montréal, ki ka pati Miami, ki ka pati an Amérik jwé foutbòl ? Ah, a pa yenki Lewòp ki ni, wi. Poukwa y a pas le pont la an Amérik la, nou pa voyé jwè ? Oké. Ében, an ka voyé an bèl bonjou ba tout moun ka gadé nou. Grann Tè, Bastè, Marigalant, Lésent, La Dézirad. Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bart, Ayiti, Sen-Domeng, la Matinik, la Giyàn. All Caribbean people, we are one people. Konèkté zòt, mi sé la émisyon-lasa, pou zòt konèkté. Vérité ka tonbé kon kann. Wè non. Miami, Porto Rico, New York, Los Angeles, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Marseille, Troyes, tout koté. Zòt anfòm, paskè bonmaten, ében, ay kouri, frè. Lontan pa té kouri. Ben bonmaten, zawatchika poko lanmen, gason. Ou ni 40 an, frè, ou kay rivé ou. Biten ou tonbé ou kwa? Mété ou kay kouri, gason. Nou kay pèd grès-la. Nou kay mèt nou zwil. Nou kay mèt nou kon avan. Pèkto, abdo, biten, bisèp. Ou konprann? Nou kay mèt nou smooth. Nou kay mèt nou nice. Kay pasé. Ében, vwala. OK, o rapò spò. An ka big up Zaza, fréwo an mwen ki motivé mwen. An ka big up Kaukas, an ka big up tout sé boug-la ki di Mawatchika. É an ka big up tout sé moun-la ki véré bonmaten-la, la té ka kouri. Anboutèyaj, aksidan manké fèt tou. Yo viré. Mennen dlo ban mwen tou, biten, ka di chika pou ka kouri la. Pou! Awa, awa, awa. Ében wi. An té ka kouri paskè an désidé kè le sport c'est la vie. Annou pa lésé nou sédui, annou rèpran le sport. Ou suiv, nou pa oblijé ay péyé pon lajan pou ay fè spò. Paskè nou ni tout biten ki lé méyè kondisyon o monn pou fè spò. Nou ni lanmè, larivyè, lanati. Ében vwala, ay kouri, an ka santi mwen byen. An ka santi mwen plen énèji. Bon, an ni tibwen koubati kanmenm, pou pa manti. Ében, OK. 125 kilo. Jòdla la pézé mwen 125 kilo. Défi. 125 kilo. O défi. Lè ou tann désanm, an kay fè émisyon-la san triko. Wè, wè. Paskè ni onlo ka palé, mé mwen konnèt kò mwen. A sé boug toujou spòtif, en. Paskè ni onlo ka di Chika ni gwo vant, mé gay andirans-sa, kannaval-la, zòt ké pé fè sa an ka fè? Èskè zòt ké pé fè sa an ka fè? Lè kannaval-la ka rèmèt, oh, i ni gwo vant, mé i ni andirans ou. Ében, dakò. Èskè zòt ké pé fè 12 è dirèk, toujou an présyon, ka monté, ka désann? Ében, je crois pas. Sé pa de la gonflèt la. La sé du cardio. É an ka di zòt o défi, OK? An koumansé jòdla, ja ni dé moun ki tchèk mwen, dé moun ka vann pwodui, biten konsa, non, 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 natirèl, en. Bon, yo vé sponsorizé mwen, tchik. Non, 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 an pa fè sa pou buzz. An ka fè sa dabò pou mwen menm an mwen, pou la santé, pou le bien-être. An pa si biten ka... On vend pas du rêve, on fait de la réalité. Moi, franchement, quand je faisais sport ce matin, quand j'ai vu l'engouement des gens, moun ka di mwen, pou Chika kay vin maché avè'w. Moun di, wè, big up Zaza ankò, mon frérot. An di, awa, an di, franchman, si an pé ensité moun a fè spò, si an pé ensité moun a rèpran le sport, ében, sé sa. Voilà, j'ai tout gagné, c'est ça que je veux. An vé kè nou ay vè lavan. Ou suiv mwen? An vé kè nou ay vè lavan. É la, avan nou pran téléfòn-lan, paskè sa onlo moun vé réyaji, nou kay pati dirèksyon Kanada, dirèksyon Mon, kay maké, en? Kay maké, en? Sé kè maké la? En? Dirèksyon Montréal, jwenn le fréwo Aldo Gizmo ki sé timoun a péyi-la. Kijan, Aldo? Yes I, boug-la la, boug-la trè byen. Kijan vou menm? Ében, an la, kontan tann vou. Alò, kijan biten-la ka pasé Kanada? Alò, biten-la, yo mèt nou an semi-konfinman dépi le 1er octobre. Ében, nòmalman, nou sansé fè 28 jou, donk nòmalman, le 28 pwochen, yo ka libéré nou. Mé bon, tout reste à voir avec l'évolution des choses. Mé pou lenstan, tout biten fèmé. An ka palé dè fwontyè sitou. Mé sinon, kòm nou an semi-konfinman, ki vé di nou pa fèmé tout biten. Donk, moun kay travay, sèten antrepriz pran dé dispozisyon pou yo pa ni tout anplwayé a yo sur place. Mé majoritèman, tout biten ouvè kanmenm, épi nou ka fonksyoné, an fèt, en. Sé lé règ dè distansyasyon ki dè rigè, épi vwala, nou ka fè atansyon. Alò, Aldo, prézanté'w pétèt pou sé moun-la, pétèt ki poko konnèt vou, ki moun ou yé, ola ou sòti, ola ou ka viv alè, raconte-nous un peu ton histoire, vas-y. Boum! Alò, non mwen sé Aldo Gizmo, non d'artis an mwen, é mwen sé boug Lonfò, sa enpòtan dè di yo osi, é ki boug ki dèyè sa. É an sé on boug Lapwent, a la baz an sé boug Lorisis. Donk, an pati Kanada pou fè étid a la baz. Donk, an fè étid enjéniéri enfòmatik. Apré sa, lè an fin étid an mwen, an démaré an ti antrépriz enfòmatik. É akoté a sa, an rann mwen kont ke ni anlo konpatriyòt an mwen ka pran fè adan démach a yo pou yo pé vin é pou yo pé enstalé yo. Donk, an désidé kréyé an strikti pou édé yo enstalé yo é édé yo sirtou twouvé travay, paske mwen, sé sirtou a nivo-lasa ke an twouvé ke sa pètinan, sé ba yo travay pou yo pé fè an konstriksion de vi a yo. É apré osi, tou sa ki fòmasion. Donk la, peti a peti, biten-la ka pran fòm. Alò, ki non a strikti-a, Waldo? Non a strikti an mwen, sé Initiative Le Mieux. Donk, toujou pou di ke sé té an inisyativ k'an démaré, adan lidé de fè le mieux possible avec les moyens du bord. Voilà le truc. Sé paske an rann mwen kont de pwoblèm-la, donk an désidé ke pou, menm si sa pa fè si lontan ke sa an la, paske ni dé moun ki la dépi konbyen lanné avan mwen, mé an ka twouvé ke sé an démach ke pétèt yo poko té ni fòs pou fè, é mwen, an dakò ke, ben, lè an fin étid an mwen, an ka pansé ke an ni asé bagaj alè-la pou an pé édé lézòt, donk an koumansé fè jan an té pé. Alò, nou kay pran étap pa étap, vrèman, jòdla, pétèt ou poko sav sa, mé an dédikasé émisyon-lasa sé ba'w. Tout émisyon-la sé ba'w. Paske sa enpòtan ke nou mèt lé jenn talan a péyi an nou an limyè, é sirtou sé jenn-la ki pa ka oubliyé la yo sòti é ki ka fè pa Gwadloup, menm si yo lwen Gwadloup, mé ki ka lévé, pansé, viv Gwadloup é ki vé ke tout frè a yo évolyé an Gwadloup. Alò, nou ka rètounen avan ou pati o Kanada, ou Lorisis. Ka ki fè'w désidé kité Lorisis pou ay Kanada? Ki sa ka pasé? Alò, ka ki fè mwen, de baz, pou tout èspliké'w, dépi trè jenn, an sé boug, mizik sé an kè mwen sa yé. Donk, an pé di ke sé té an motè ban mwen pou an pé fè étid tout biten, paske a la baz menm, dépi lè an té fè bak an mwen, an té ja tèlman si biten an mwen ke an té ja paré pou travay, kwa. Dépi apré le bac, dépi apré BTS an mwen. Mé, i twouvé'w ke dépi trè jenn, an di'w, an té ja ka mandé katéjis, sé moun a katéjis-la an katyé-la, de ban mwen sal-la apré katéjis a yo pou an pé réyini sé jenn-la pou nou pé fè mizik an nou. Alò, atann, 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 sé enpòtan sa ou ka di nou. Dépi ou té katéjis, ou té ka vwè sé rèsponsab a katéjis-la, ou té ka di, wi, mé bon, nou ja palé dè Bondyé, nou ja fè katéjis an nou, mé èske zòt pé lésé klé a sal-la pou nou pé règwoupé nou, pou nou pé fè ti mizik an nou ansanm? Egzaktéman. Ou té ja dan lantreprenarya, dan lavi asosyativ, tousa, ou té ja ka fédéré. Donk, éfèktivman, dépi trè jenn, an té ja vwè ke nou an lari-la, franchman, dépi ou sòti lékòl, nou doubout anba sité-la, paske pa ni ayen dòt. Donk, an té ka di mwen, mé pou nou té pé ni ti lokal-lasa pou nou pé fè an biten ki tibwen pi entérésan. Donk, anfèt, mwen, a lépòk, an té ka vwè lé gran sirtou, é an té ka di, pou ban chayé sé mésyé pito, wè, yo sizé an douvan la, la biten. Ann ay fè an ti kout son, ou suiv. É donk, dikou, nou té ka koumansé pa la, nou koumansé fè son adan lokal-la. Sa pa té fasil paske, éfèktivman, laplipa dé pwopo pétèt ke nou té vé abòdé adan son, nou pa té ka adékwa avèk kad a katéjis, tu vois. Alò, au bout d'un moment, sa ki fèt, sé ke nou té oblijé nou menm twouvé an dòt solisyon. Alò, an ké ba'w li paske sé enpòtan. Alò, sa byen konprann, di katéjis, sa té ka pasé an sound system. Éfèktivman. Éfèktivman. É sa, an pé di'w ke anlo moun pé konfirmé sa. Dépi lè an té piti, an té ni an sòt dè ti radyo wòz a kasèt. An té ka anrèjistré 106.2 a lépòk. Big up, a wè, a lépòk, nou ka big up yo. Suiv, dépi an té ka tann an ti mòso ridim ka jwé, an té ka anrèjistré sa si an kasèt. Èvè lè ou gadé, an té ka mennen sa an sité-la pou nou pé fè dé freestyle, jan nou pé, menm anba park-la, nenpòt koté. Èvè tout lé moun a laj an mwen anviwon, ben, nou té toujou anba sité-la ka lagé dé ti freestyle. Mwen, mwen té ka sirtou ralé moun, paske tout moun pa chantè, mé mwen té ja ni fib-la. Donk, an toujou té ka di yo, bon, mésyé, an ka vwè nou pa fè ayen, ann ay lagé an tchoun. Ou suiv? Donk, dépi la, dikou, kijan sa fè pati, donk, kon di'w, au bout d'un moment, yo fèmé lé poubèl, paske nou té ni dé poubèl santralizé adan batiman an nou. É lè an rann mwen kont ke yo fèmé an lokal, paske anfèt, lokal a poubèl-la, sé an lokal. Pé enpòt sa i té ni adan, sé an lokal. An di, bon, mésyé, ni lé lokal biten, mé annou rann nou kont ke sé gran-la, lontan sé gran-la ja ouvè dé lokal pou yo pòté gam a yo osi, tu vois. Nou di, bon, gay sa, en, nou kay ouvè an lokal, nou kay nétwayé sa, èvè nou kay rann sa an pi gwo studio ke yo poko jan vwè. An lokal a poubèl, en? An lokal a poubèl. A wè. É an pé di ke lokal-lasa, nou ay, piske yo fèmé RFO a lépòk. Donk, pou di zòt lavérité, nou yenki dévasté sa. Nou vin la èvè lé ti zouti nou té ni, nou pran tout lé biten ki té an vyé RFO la èvè nou, nou konstwi an gwo studio adan an poubèl. Boum! Alò, lè ou gadé, an di'w, nou té ni klim adan an poubèl. Donk, an vérité, klim tout biten. Klim. Alò, lè ou rann mwen kont dè nivo a sa nou konstwi la, a laj an nou. An di mwen, bon. A lépòk, ki laj zòt té ni apéprè? Alò, an pé di'w sa té ozalantou dè 2004, 2005, lè nou konstwi studio-la. É dépi la, donk, an dwèt té ni pétèt 15, 16 an, 16, 17 an, tu vois, pa plis ke sa, en. É donk, anfèt, dépi pou an biten ka té jis la, ka ki fè mwen fè enfòmatik, sa sé an biten pou an ka di zòt sa an inédi. Dépi lè nou té tou piti, wè, dépi lè nou té tou piti, nou té kay an déchaj-la chèché bisiklèt, pyès a biten pou nou pé réparé. Paske a lépòk, nou pa té ni lé mwayen, èvè nou té ka fè èvè jan nou té pé, déchaj-la fas a kaz an nou, moun té ka ri nou, konprann? Paske, wè, gè sé mésyé an déchaj-la, biten kon sa. Mé nou, an pa sav si zòt konnèt sa, en, mé té ni an koté nou té ka kriyé New York, Wallorie la. Donk, lè nou sòti la, nou té kay plonjé New York djòp. Alò, brèf, tou sa pou di'w ke nou pa té ni òdinatè adan lokal-la dépi an biten ka té jis la. É la, an rann mwen kont ke fò nou anrèjistré, nou bizwen òdinatè. Nou pati èvè an òdinatè ke nou twouvé la déchaj. Èvè, an koumansé ay gadé si entènèt, jan té pé, kijan yo ka réparé òdinatè. Èvè vyé òdinatè a déchaj-la, nou rann sa an òdinatè ki ka anrèjistré moun. Vwala. Si mal. Vérité san éfè spésyo. É alè-la ou enjényè enfòmatik. Rédi yo sa ankò. Wè, wè, wè. Non, mé sé enpòtan sa, poukwa, Aldo? Sé pou tout lé moun ki ka kouté nou pé konprann. Dè òdinatè-la ke ou té rékipéré an déchaj-la, ki ba'w gou, en, entérésé'w a lenfòmatik, ou vin, di yo'y. Wè, an vin enjényè enfòmatik jòdla, en. É an pati si dé biten ke, an vé di'w, sé toujou mizik an mwen ki ban mwen an sèten dirèksyon, paske an fèt, sé yenki pou mizik an mwen an fè tou sa, ou vwè sa an vé di'w. Donk, pou kontinyé ti istwa-la, donk nou té ja ni an ti òdinatè ke nou té ja trifouyé, é lè nou fin pa nétwayé tout poubèl-la é rann sa an jan dè studio, an rann mwen kont ke, bon, sa pran anplè. Donk, an koumansé fè dé biten tibwen pi séryé. Donk, an koumansé rédijé an pétisyon pou prézanté ba tout lé moun an katyé-la, pou yo pé édé nou tibwen an pwojé-la. Donk, tout moun, la majorité dé moun sinyé, menm lé moun ki té trè kont, paske an fèt, nou té owa kaz a moun adan an poubèl, en. Mé yo vwè ke an ni an pwojé ki ka édé moun dè pa rèsté an lari, dè édé moun fè an biten dè konkrè an vi a yo. Donk, anlo moun sinyé é ban nou an fòs. Gras a papyé-lasa, an ay HLM, an ay rankontré misyé Asiko a la, le boss à l'époque. An palé dè pwojé-la. Donk, i rann li kont dè volonté an mwen, mé sé vré ke an té an jenn boug a lépòk, an trè jenn boug, donk, yo byen anvi ban fòs-la, mé yo ka vwè ke, bon, an ti jan tousèl ka éséyé pòté an pwa a an chaj ki kanmenm asé lou. Alò, mwen, sé alè an pé di sa, mé an pa menm té ka rann mwen kont a sé biten-lasa, ban mwen, an la, an vé fè an biten ba lé jenn, ban mwen fòs-la, kwa. Donk, dikou, misyé-la pèmèt nou dè gadé lokal-la an péyan 1 éwo senbolik pa mwa. Alò, sa fè ke nou koumansé di nou, ben, nou kay pran kliyan, paske a la baz, nou fè sa ban nou. Mé nou di, ben, oké, nou kay koumansé pran kliyan. Donk, nou koumansé fè an ti pwomo. É an vérité, nou fè an pwojé, non a sa, sé té GN1 Schmulfans. Donk, an ka di sa, GN1, sé té pou di Jersey Number One a lépòk. É ben, lè nou gadé byen, nou rann nou kont, mé sé Gwadloup Number One osi. Tèlman ke zòt té ni moun té ka vin dè diféran komin pou vin rèsèvwa zòt. Egzaktéman. Donk la, nou rann nou kont, oké, ben, nou kay fè tout moun vin. É donk, nou koumansé envité moun. Donk, kaziman tout lé jenn moun ke ou ka tann jòdla ka pasé laradio, oubyen lé moun ki sòti dan l'underground, yo tout pratikman pasé an ti studio poubèl-lasa. Dakò. Alò, lafanmi, nou kay pati an pib, paske télé pa maché san piblisité. Mé tout lé frè, tout moun, lé sè ka gadé nou, ka kouté nou, rékonèkté zòt apré lapib, paske nou ni anlo, anlo anèkdòt a rakonté zòt é anlo biten a di zòt. Lanmou! Bon, people, ba ka konèkté mwen èvè zòt pou an sòti li nouvèl-la la. An sòti li sa pandan lapib-la. É malérezman ankò, le nombre de morts ogmanté an Gwadloup. An té ja di an pa té palé di Covid. Mwen oblijé palé ankò ba zòt, lé frè é lé sè. Fè atansyon. Mi an sòti li rapò-la la. Dans la période du 12 au 18, hein, selon les autorités compétentes, hein, ni 18 mò. Donk, zòt ka vwè kè biten-la réogmanté ankò, le nombre de, mwen pa palé de ka paskè moun, hein, y a moins de personnes testées ankò, moun pa ka ay an tès a yo, moun, vwala. Mé an ka palé dé mò. Ni 18 fanmi, ankò une fois, ki pèd fanmi a yo. J'ai l'impression de répéter ça toutes les semaines. 18 morts en une semaine. Chez nous, c'est beaucoup. Nou pa menm a 400 000 abitan ankò. Simenn dènyè, té ni konbyen mò? Simenn avan la, té ni konbyen mò ankò? Simenn avan la, té ni konbyen mò? Quand on me dit que ça baisse, je vois pas que ça baisse. Parce que je vois pas que la mortalité baisse. Moi, ce qui m'intéresse, c'est garder nos proches près de nous. Nos proches, hein, c'est des vies. Alors, je veux bien entendre des chiffres, qu'on dit, oui, nombre de testés, nombre de pas testés, mé nonb a mò-la pa ka diminyé, i ka ogmanté. Simenn dènyè, yo di té ni 15 mò, simenn-lasa ni 18. Simenn avan la té ni 20. Simenn avan la té ni 15. Simenn avan la té ni 16. Mé a se ritm-la, pé rété pon moun ankò a fè Covid-la. Nou sé dé il, nou sé ansanm d'il, nou pa ekstansib. Popilasyon Lagwadloup pa ekstansib. Alors on me dit ça va mieux. Mais qu'est-ce qui va mieux ? Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Parce que là encore, dans la période du 12 au 18 octobre la, ében, ni 18 fanmi ki pèd an moun a yo, an pwòch a yo. Et on aurait dit que ça passe sous silence, je comprends pas. Silence radio. Fò nou pran konsyans dè sa. An ka voyé ankò sensè kondoléyans ba tout sé fanmi-la ki pèd an manm, ba tout sé zanmi-la, ba tout moun-la ki pèd an fanmi. É nou vwè osi kè simenn dènyè osi, lawout osi a fait de nombreuses victimes. Dépi 10 an an ka répété zòt sa, pa lézòt sédui, pi bèl richès a'w sé vi a'w. Alò nou sav kè ni anlo radaw an péyi-la, nou sé l'île au plus radaw du monde. Nou dwèt lil ki plis radaw dans le monde menm. Byento lè ou kay tapé Gwadloup, ou kay di Gwadloup, lil o radaw. Sé pli lil o bèlzo, en. Sé ké lil o radaw. Alò, sòf kè lè nou sòti an radaw-la, nou pèd tan, nou an rèta, donk nou ka aksiléré, fò nou fè atansyon. An plis kè ni radaw, plis kè ni kontwòl ankò. Alè-la, yo ka fè kontwòl avan, apré radaw-la, tou manman! Kontwòl plis kontwòl, é poutan ni mò. Zò ka vwè? Pi kontwòl, ni mò. Sanmdi ou dimanch, a Bastè, prèmyé fwa an vwè kontwòl. Tout wonpwen té ni an kontwòl. Dépi an pati Lapwent pou ay Bastè té ni kontwòl, lè an rivé Bastè, yo ka di mwen, gwo aksidan, gwo aksidan a Gwayav, konbyen moun mò? Sé té dimanch, an ka kwè. Sé té dimanch ou sanmdi, an pa menm sav. Sé té dimanch. É poutan, an kontré kontwòl, an kontré kontwòl dépi Lalyans, an kontré kontwòl a jandam, tout koté, chak komin an pasé, kontwòl, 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 jiska rivé a Bastè. É poutan, lè an rivé Bastè, yo ka di mwen, pò tchika, mé gwo aksidan fèt, an di, a bon? Kouman sa aksidan fèt? Mé gadé kontwòl a lalwa ki té ni. Tout Lagwadloup té, wè koulè-la ka pòté la. Tout Lagwadloup té. Donk, annou rété an vi. É ankò la, an ka vwè lé chif, en. Po, sa ka anmèdé mwen. Sa ka anmèdé mwen menm. Lè an konprann sa ka bésé, paskè sé sa qu'on nous a dit. Venez en vacances au pays, ça va. É lé mò, é lé mò. Kouman sa? Anfen, bref. Je reprends mes états, je laisse pas mes émotions me submerger. É nou ka rètounen o Waldo. Antouka, condoléances et force et courage aux familles qui ont perdu un membre. Alò, lafanmi, nou ka rètounen. Eskizé mwen, mé fò té réyaji si sa, paskè an ka vwè kè biten-la pa bésé, okontrè, biten-la, bon, bref, nou palé dè sa. Bon. Franchman, antouka, an pé pa palé san voyé kondoléyans an mwen osi ba tout lé fanmi, paskè sé on biten ki ka touché mwen, menm si an pa si lè téritwa, an pé di'w kè osi an ka vwè lè nonb dè mò pa owa mwen, é an pé di'w kè owa mwen menm lamòg débòdé. Yo jou ka di nenpòt ki moun ki pa menm ni pon diplòm a sé biten-lasa vin ranmasé mò. Donk, an pé di'w sa pa rigolo. Alò, Kanada la, yo ka mandé dé moun ki pa ni diplòm, ki pa fòmé, en, vini pou édé? An ka palé ba'w. Mwen menm, kòm an ka édé moun twouvé travay, yo ja apwoché mwen pou mandé mwen si an pa ni yonndé moun, kwa. Sé pou di'w. Ok. Donk, alò, nou té ka palé, vwala, di studio. Zò monté studio-la, sa ba'w anvi fè enfòmatik. É la ou ka désidé, a ki moman ou ka désidé pati Kanada? Alò, dikou, jis pou fè on ti finalité, an té ka di ke kanmenm onlo artis ni tan pasé adan ti studio-lasa, avan yo fèmé si nou. É lè yo fèmé si nou, sé on pwen trè enpòtan ke an té vé mansyoné, sé ke lè yo fèmé studio-la si nou, pa rapò o fèt ke onlo moun di ke sé té on rèpè a délenkan, sesi, sela. Ében, sé la onlo moun pran an lari-la pou dè vrè. Alò, sa ou ka di nou, sé ke yo fèmé studio-la si zòt. Wi. Anfèt, yo té ni kanmenm dé rézon valab, paske lè moun vwè ke nou pran dé poubèl, sèten dòt moun pran dé poubèl osi, é mèt yo pétèt ka fè dé biten ki pa té fòséman adan la menm linyé dè sa nou té vé. Alò, lè polis-la vwè sa, lè lé moun vwè sa, yo fè désant, é lè ou gadé, yo fèmé studio. Donk, yo té ni, anfèt, biten a yo dè fè sa yo ni a fè. Mé an vérité, nou, ki té adan on lòt ka é ki té ja fè dé démach avansé, owa Sikoa, et cetera, yo té pé vin vwè nou. Paske an vérité, kon an di'w, sa té ja ka pèmèt onlo moun dè woté kò a yo an lari. É an pa menm bizwen nonmen, mé an vérité, tout moun ka rèkonèt yo. Ni onlo, yo pran an lari-la pou dè vré, paske yo dakò, mi yo woté dènyé ti èspwa an nou la. É an pé manti ba'w, an manké pri an sa. Paske lè ou vwè yo fèmé studio-la, nou étenn tout limyè ki ni Lorisis. É nou mèt nou ka fè di sal. An vérité, an pé manti ba'w, an rankontré on misyé, non a'y sé misyé Marbeuf, i mò dènyèman. Lè misyé-lasa vwè mwen ka fè di vré sal, an di'w, an lari-la, i pran mwen apa on jou. I di mwen, i rakonté mwen tout istwa a l'ARC, dépi lè gong. Ou ka vwè sa an vé di'w. É lè an fin sòti aka misyé-lasa, jou-lasa, an pé di'w ke an vwè Lagwadloup konplètman diféraman. É sitou, an konprann ke an pa ni dwa rètwouvé mwen adan sé biten-lasa. Paske ni dé moun ki viv dé biten ki rèd pa rapò a sa nou ja ka sibi o péyi. É an konprann ke antouka, fò an woumèt tèt an mwen si zépòl an mwen, paske zafè a krazé oubyen fè nenpòt maji an lari-la, sa pa sèvi ayen dòt. Alò, sa ou ka di nou, Aldo, sa vé di ke, alò, pè, kondoléyans ankò, en, paix à son âme, en. Lè misyé Marbeuf vwè'w an lari-la, i pran'w, i di'w, i mennen'w a kaz a'y pou palé ba'w. Wi. Wi, i té ka rèsté Lorisis a épòk-lasa, tu vois. Donk, i té ka rèsté akoté a la nou té fè studio-la. Donk, i té ni tan vwè tou sa nou té ja ka fè é konbyen moun nou té ja ka woté an lari, an vérité. Donk, antouka, pou di'w, sa sé té lè pwen pou mwen dè révèy. Paske an konprann ke tou sa nou ka fè la, la, sé yenki nou ba lalwa okazyon dè mèt nou adan kaj. Paske sé èsklavaj ki po jan fin. Konprann? É nou pa menm ka rann nou kont a sa, paske nou adan ti délir. Nou adan ti délir dè vanjans, nou adan ti délir dè divizyon, nou adan ti délir dè montré ke nou sé dé pi malad. Mé an vérité, lè ou sé on gwo malad, sé lè ou ay pran liv a'w. Lè ou sé on gwo malad, sé lè ou kasé tèt a'w pou fin étid a'w. Alò, atann, atann. Alò, Jordan, mèt Aldo an gwo pou i palé ba tout moun ka kouté nou, paske sa trè enpòtan sa i ka di. Vas-y, Aldo. Non, franchman, é sa ka pran tan pou pé konprann sa, é an ni dé boug an mwen ki an lajòl-la. Dayè, an ka voyé on gwo big up ba yo, an pa menm bizwen nonmé non, zòt konnèt zòt. Yo menm, yo ka di'w ke lè ou vwè yo koumansé fè étid a yo andidan-la, sé la yo rann yo kont ka ki bad, ka ki réyèl malad. Paske toutotan ou po vwè ke fo mèt égo a'w akoté, èvè fo rèsté konsantré si on biten pou pé fè on biten pozitif an vi a'w, ou pa menm ka rann vou kont difikilté sa ni. Paske an vérité, lè ou ka pran lari-la, ou ka vwè sé on fasilité ou chwazi. Mé bon, kon di'w, tout moun pa ni pétèt jijòt-la, é défwa fo difé brilé'w pou rann vou kont ke i ka fè mal. Alò, an ka di'w, lè ou sé on gwo malad, sé lè ou ka pran liv a'w, èvè ou ka kasé tèt a'w konprann ka i maké adan. Lè ou sé on gwo malad, Sé lè ou ka di ou ka pran le challenge de ay fè dé gwo étid, paskè lè ou gadé ou ni dé biten a fè an vi a'w. Èvè lè ou sé on gwo malad osi, ou ka di'w sa fèb. Menm si ou tousèl, ou ka pati adan nenpòt ki péyi pou ay aprann, pou pé sa vin on moun. Paskè anfèt, toutotan ou pa aprann, yo ka konsidéré'w kon on mwen kè ryen an sistèm-la. É sa, an ka pansé kè sé sa pou yo aprann nou. Olyé yo di nou, ay o bak, va au bac, essaye d'avoir le bac. Non. Aprann nou kè toutotan ou po ni konésans, paskè diplòm pa anyen. Sé konésans-la ki ka fè tout. Rèdi yo sa ankò. Wi, diplòm pa anyen. É lè ou ka vin adan dé péyi kon Kanada, ou ka rann vou kont kè diplòm pa anyen. Paskè le bac pa menm vo on BEP o a yo. Fò di sa fò. Woy, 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 woy. Rèdi yo sa ankò. Wi, wi, wi. Diplòm pa anyen. Sé konésans ka fè tout. É toutotan ou po konprann sa, ou adan lè'w, ou adan supercherie du système. É défwa ou konprann ou ka biten le système, dapré ou kont le système, mé lè ou ka fè maji a'w an lari-la, zanmi, ou ka édé le système mété'w lajòl, é anplis ou ka édé yo rann vou èsklav, menm jan yo té ka fè nou yé, yo po jan arété fè nou yé. Swivan. Mé antouka, sa ka pran rèkil, paskè jòdla an ka palé ba'w konsa. Mé kon an di'w, a épòk-la yo fèmé studio an mwen, an pa té ka tann ayen. An té an lari-la. Èvè an té ka fè sa i té ni a fè, paskè an té kòlè dè sa yo sòti fè la. Ou té kòlè dè enjistis-la kè ou té viv la? Wi, paskè nou sòti adan on poubèl, nou rann on poubèl an gran èspas, kè moun ka vin toupatou péyé nou pou anrèjistré, sé pou rann vou kont. Donk, sa fè mwen mal. É doulè-lasa menm, an pa menm té pé èspliké fanmi an mwen sa, paskè fanmi an mwen, yo té ka di, mé mi kè èvè ti boug-la, i ka vin fou. Kè sa i ka fè, ou konprann? Yo té ka vwè kè déja, an pa menm kay an biten dè fanmi ankò. An té randi an mòd, sé mwen menm, lésé mwen an lari-la. Mé, kon di'w, fò té ni on déklik. É tan mwen, par la grâce de Dieu, i pa té an lajòl oubyen i pa té adan not istwa, menm si, éfèktivman, an sé boug Lorisiz, donk kanmenm dé istwa vin jwenn mwen. Mé an vérité, déklik-la, sé té Misié Marbeuf. Paskè lè ou vwè an sòti a kaz a'y, zyé-la ouvè. Zyé-la ouvè an not jan. É an pé di'w an po jan, jiska jòdla la, sé pou sa an lwen péyi an mwen. Paskè an ka dakò kè an pa ni dwa wouvin o péyi lé men vid, é an ni dé biten a fè. Paskè an konsyan, é lè ou konsyan, ou ni dé biten a fè. Ou konprann? Donk, antouka, pou rèsté si sijé a moun-la, donk, lè an ouvè zyé an mwen, é kè an pa té ni studio ankò, an di mwen, ti boug, ou ja ni le bac, ou po ni ayen. Enben, sé alè, paskè mwen, an pé di'w, lè an ni le bac, ban mwen, an réyisi, en. É sé pou sa an ka di sa fò, sé pou tout timoun, pou tout jenn ki ka tann mwen la. Défwa, lè yo ni le bac, kòm yo ja ka ba'w tèlman èspwa pou sa, lè ou chiré bac-la, ou ka di, a, an fin èvè sa, ban ay travay. Enben, sé on blag a mas. Sé on blag a mas. Paskè lè ou kay adan nenpòt ki dòt péyi, le bac pa vo on BEP. É sa, sé on vérité kè fò nou di. Nou adan on sistèm ki ka fè nou fè onlo étid, mé ki pa ka ban nou onlo konésans. É sa, fò nou di vrèman. Alors, à nous de faire l'effort de chercher connaissance. À nous de faire l'effort de chercher connaissance. Yo pa ni pon entérè a ban nou konésans. Yo anvi nou rèsté anba a yo. Alò, si ou pa fè travay-la, ou ké rèsté anba a yo. É le monde entier ka vwè'w. Le monde entier ka vwè'w. Lézòt kominoté ka vwè'w. É nou étoné, en, lè nou ka vwayajé, kè moun ka palé ban nou an jan oubyen ka gadé nou an jan. Enben, rann vou kont kè le monde entier ka vwè'w, le petit Français, ou anvi èt fransé. Rèdi yo sa ankò. Anvi èt vou menm. Cherchez à être vous-même. Arété montré moun kè ou anvi èt. Gadé pou èt vou menm. Sa sé on biten kè an pé di klèman. Alò, antouka, an ka rèvin si sijé-la. É donk, dikou, au bout d'un certain temps, an di an kay fè BTS, an di an kay fè tibwen plis étid. Pandan an di an ka fè tibwen plis étid, an rankontré dòt jenn. Dé jenn Bergevin, dé jenn Bémao, dé jenn diféran koté. Donk, Bredjin Black, an pé nonmen non a'y, pas tala i envèsti anlo. Big up li. En, Bizi, Bizi Bémao, kè tout moun konnèt. Bizi, wè, Bizi, nou té adan on démach dè konstriksyon. Misié Bousman. Big up, Boubous! Ou konprann? An pé di, vwè, Misié Bousman, si pa ni Bousman, pa ni onlo artis. Ni onlo artis, yo pa adan pon tan. Misié Bousman, rèspè. Mé Misié Bousman osi, ou ni travay a fè. Mé, ou konprann? Rèspè. Donk, Nou sé an boug ki ouvè kaz a'y ba tout moun pou nou pé vin anrèjistré. Pa ni pon moun ki jòdla, artis ou pa artis, ki pa pasé la, Must Record. Respè. Réyèl sòlda, réyèl sòlda Galanta ki monté Gwada, réyèl, réyèl menm, an ka big up li, ti frè-la. Egzaktéman. Donk, dé moun kon sa oblijé nonmen yo. Apré, ni an pakèt, ni an pakèt. Wi, ni an pakèt. Té ni Gugus, té ni Ti Yout, té ni an pakèt. Sé dé boug ki té ni an pakèt potansyèl, tu vois. É la, nou kréyé an biten, non a'y sé té Speak the Truth. Owa Bergevin, an batiman a Bozò Jimmy la, owa ponpyé-la. Nou jou ni tan fè Kawoudjèt. Sé pou montré'w nou té fè an bèl travay. Nou rèfè menm biten-la. Le menm schéma ke an té ja fè èvè Poubèl-la. Ében, ni an gran frè, non a'y sé Bredjin Black. I ban nou kaz a papa'y pou nou fè menm biten-la. Sé vré. Alò, nou rèkonstwi studio. An ni tan vin, an ni tan vin, an pé di zòt. A lépòk, an té ka rété Lapwent, an ni tan vin a Boubous, an ni tan vin la. Nou ka big up tout sé fanmi-la, en. Sé vré. Egzaktéman. Sé yenki vérité. Ében, ou vwè, pandan an konstwi kou-lasa, studio-lasa, an rankontré an boug, non a'y sé Asalia Gad. Sé té an boug ki té ka vin nan studio-la pou ban nou syans. Paskè sé rasta. Yeah, man. É sé boug ki té ka ban nou syans, paskè i té ka vwè ke nou vé fè dé biten pozitif, mé adan kad-la nou yé la, sa rèd. A pa yenki li, en. Té ni lé boug a Love Universel osi, Sagesse. Nou ka big up yo tout. Té ni Sankawan, respè Sankawan. Sé lé boug ki té ka vin dépi lè maten a 7 è, i ka fè priyè, i ka di nou tchenbé zòt pa lanmen, mésyé, nou ka fè an priyè. I té ka mennen koté spirityèl-la, la spiritualité. Egzaktéman. Ében, lè an rann mwen kont dè nivo a biten-la, nou té ni an frè, non a'y sé Big Boo, ki té ja ka rèsté Kanada. An di, bon, mésyé, ou vwè la, an ka pati Kanada fè étid. Boum. Paskè an santi ke an bizwen plis ki sa. An poko ni bagaj pou an pé jéré tou sa jenn ki la. Paskè an rann mwen kont dè tou sa jenn ki ni potansyèl. É sa té ka vin twòp, paskè an poko té paré pou sa. Sa ay two vit. An di yo an ka pati pou pran potansyèl. É an té ka di tout moun, an pé répété jòdla. An di tout moun, mésyé, an li on liv ki di'w konsa, l'hygiène de vie. Toutotan ou pa ni on hygiène de vie, ou pé pé konstwi anyen an vi a'w. Alò, an ka répété zòt li paskè sé on biten an li. É nenpòt ki moun ki té la pé konfimé'w sa. Rédi yo sa ankò, l'hygiène de vie. L'hygiène de vie. L'hygiène de vie. Si ou pa ni hygiène de vie, ou pé pé fè anyen an vi a'w. Alò, mwen, an pran tan dè té ka èspliké sé mésyé-sa, l'hygiène de vie. Onlo ti jenn pé di'w sa. An té ka vin la, pa ni on sèl jou an pa té ka di yo, mésyé, an ka vwè sa ou vé fè, mé ou pa ni on ijyèn ki ké pèmèt vou dè fè'y. Donk, an té ka di yo, fè on fòmasyon, sé labaz. An ka, kon Bousman. Bousman, i sé on ingé son dans l'âme. I poko jan aprann sa lékòl. An té ka mennen'y la mission locale pou éséyé vwè si an ka twouvé on fòmasyon ba'y, paskè an ka twouvé kè sé on boug ki té bizwen sa. Lavi fè kè, bon, chak moun pran chimen a'y, mé ankò on fwa, ni onlo moun konsa, sé on ti fòmasyon sèlman yo té bizwen pou yo pé fè on gran biten an vi a yo. Antouka, lè an rann mwen kont, an pati Kanada fè. Aldo, kòm émisyon-la kay prèskè fini, nou kay rèfè on émisyon, nou kay palé dè pakou a'w, mé la, jòdla, ou té vé fè on kout gèl. Paskè ou ni mawè èvè la divizyon, ou ni mawè lé baton dan lé wou, alò vas-y. É apré, a fen a simenn-la ou simenn pwochèn, an ké rèkriyé'w, é nou ké fè on lòt émisyon an dirèk, oké? Boudou, man. Alò, dikou, an pati Kanada, an ja éséyé konstwi on strikti. É idé an mwen, anfèt, dè strikti-lasa, sé jis pou, pa rapò o zòt kominoté ki ja striktiré, éséyé striktiré nou. An pa mandé pon moun menm 1 santim ayen, paskè lidé an mwen sé dè, annou mèt nou ansanm é nou ké éséyé fè'y. É an ka konstaté kè sé la course vers l'or. On pakèt moun adan divizyon, yo ja bizwen, yo kòm yo vwè, paskè ou vwè, an vin vwè'w dépi 2 zan pou montré'w pwojé an mwen. Wi. Ében, ou ni dé moun ki ka jou fè pati dè fanmi an mwen. Alò, atann, atann, avan ou di sa, an kay rèmèt an kontèks, paskè pétèt pa ni tout moun ka gadé télé-la, la, ka gadé émisyon-la ki okouran. Alò, ni 2 zan, ou vin an Gwadloup, ou di mwen, Tchika, mwen, an ni on pwojé pou woté dé frè, pétèt ki pa twouvé ayen isidan, ba yo chans-la kè mwen trapé la, fè yo vin Kanada pou yo pé twouvé on avni. Ba yo on balan, mwen, franchman, pon moun pa tchèk mwen. Pon moun adan lé enstitision pa tchek mwen, an pa bizwen, sé pa grav. Man ké vin chèché dé frè'w, paskè sa ka fè mwen lapenn vwè kè ni dé frè'w é dé sè ki la Gwadloup, ki pa twouvé pon travay, yo pa twouvé pon dévlopman. É ou vin èvè on dosié an men, ou èvè on bòch pou chèché konbyen jenn Gwadloup, ou vin isidan menm an plato-la, sur place, èvè konbyen anbòch, konbyen anplwa ou té ni a lépòk? An té ni omwen plis d'in trantèn dè jenn an té vin chèché. Vwala, donk ou vin chèché 30 jenn pou té ba yo anplwa, on kaz, tout biten o Kanada. É sa, gratwitman. Vas-y. Dayè, an ka tyenn a di kè démach-la, di mwen, i fin, pa rapò o Covid, nou pa té pé atann pi lontan pou fè sé jenn-la vin, piskè tout fwontyè fèmé. Donk, kan lé moun ka voyé mwen email, voilà ce qui se passe, nou préféré abrojé pwojé-la pou lenstan, é plito striktiré myé pou dé pwochèn fwa, paskè pou lenstan, Covid ka fè kè nou pé pa ay pi lwen. Mé nou pa lagé, é kon an ka di'w, an ka kontinyé travay avè sé antrépriz-la, avè diféran biten pou mèt sa de plus en plus en forme. Mais le point que je veux mettre en exergue aujourd'hui là, très bien, pou lé jan pé byen konprann. Kan an ka fè sa, on sèl biten an ka fè, sé éséyé, par les petits moyens an ni, rasanblé kominoté an nou, pou nou pé èt osi fò ki tout lézòt kominoté ki anba-la déja enstalé. Lè an ka rann mwen kont kè lè an ka vin Kanal 10, sé pou èkspozé pwojé an mwen, pou kè nenpòt ki moun pé édé mwen. An ka vwè dé moun ki la dépi pratikman 5, 6 an avan mwen o Kanada. Zò pa té janmen ni lidé dè vé akéyi moun ouvè dé biten. Jòdla zò vwè mwen an sé on ti jenn an vé fè on biten. Zò ja ni konbyen laj si tèt a zòt. É sé on pwojé k'an ka fè kè zò bizwen fè an paralèl pou on jan, pou, an pé di mové mo, mé an pé di pou mèt baton an wou a'y. Donk, yo ka éséyé volé pwojé a'w, fè menm pwojé ki'w, an paralèl. Apré, an pé pa di moun ka volé pwojé, paskè chak moun pé ni on idé. Mwen, an pa ni pon pwoblèm avè sa. Mé lè an ja pasé la, kon di Zébris, big up Zébris, en, moun-lan trapé menm lidé ki'w. Vwala, mé menm si ou trapé menm lidé, an ja vin latélé, ou pé pa di mwen ou pa vwè mwen si Chikanos, tout Gwadloupéyen ki sé on vré Gwadloupéyen ka gadé Chikanos. Ou poko vin vwè mwen, é ou sé fanmi an mwen, é ou la ka fè akoté, ou wont. Pa, mésyé, mésyé. É ou ka fè nou wont. Paskè moun ka vwè'w. Donk sa ou ka di nou, pwòp fanmi a'w, i pi gran ki'w, i pi gran ki'w, é lè ou gadé menm pwojé ki'w, i Kanada kon vou é i ka fè'y akoté. Mé poukwa? Sa honteux. Mé poukwa? An pa sav. An pé, kon di'w, an pé pa rantré adan pon ti biten. La seule chose, le point essentiel, paskè mwen, an pa la pou tiré si moun ou quoi que ce soit. Le point essentiel, an ka raplé kè an ouvè a travay é an la pou fè'y pou kominoté. An pa la pou plen pòch. É anfèt, an rann mwen kont kè pandan mwen an la pou la kominoté, ében, ou ni séla yo la pou plen pòch. É donk, an éfè, Jordan, mé an gran, mé an gran, mé an gran, paskè sé enpòtan sa ki di. Vas-y. Tu vois, donk, an éfè, sa pétèt ka jéné moun kè mwen altruis é kè an la pou édé. É kòm an pa la pou plen pòch, ében, ban fè akoté pito, paskè misyé poko konprann kè sé lajan ki ni la, en. Si an voyé pwojé an mwen tèl koté, laréjyon ka ban tan, en. En. Mé mwen, an pa la pou sa, mwen, an la pou édé moun ki adan vré bab, moun ki pa ni kaz, moun ki pa ni travay, moun ki pa ni papyé an péyi-la. Délè sé a kaz an mwen yo ka vin dòmi. Lè sé timoun-la té rètwouvé yo, yo pé pa rapatriyé yo. Ola zòt té yé, zòt, sé moun-lasa? Rédi yo sa ankò! Rédi yo sa ankò! Non, mé sé vré. Zò adan bèbèl, zò adan du m'as-tu-vu, fè on pakèt kòm. Mé mwen, an pa ni lé mwayen fè kòm-lasa. Vin vwè mwen, vin fè on kòm pou on vré travay nou ka fè, édé moun, woté moun an pwoblèm. Annou arété fè maji é fè moun vwè nou kon dé initil, menm an déwò di péyi. Mi sé sa mwen té vé di jòdla, tout an rèstan kanmenm adan on kad. Paskè an pé di, an pran rèkil si mwen, an pa la ban nomé non, an pa la ban biten moun. Alò, sa ka di... Annou arété fè nou wont. Nou sé dé moun. Aldo. Nou ja ka, wè. Sa ka di'w, paskè yo ka fè an sign fò nou koupé émisyon-la, mé an ké rèkriyé'w. É vwè, pa ni aza, gadé jan an koumansé émisyon-la. Annou èt réyèl, man ka di zòt on biten. Ni 3 zan alè-la an ka monté Kanada, an envité adan gran fèstival ka fèt Kébèk. Mé frè, lè an Kébèk, lè an di Gwadloup, tout moun-la, é an ka palé, an pa palé d'Antiyé, an ka palé dé moun wo pasé, dépité, moun ki a l'immigration, biten, yo ka di mwen po-mé ya Aldo. Boug-la ka twouvé'y a Montréal, en. Ant Montréal é Kébèk, sé konbyen tan an vwati ankò apéprè, Aldo? Sa ka fè on dizèn d'années. Non, ant Montréal é Kébèk. Konbyen tan an vwati? Ah, ant Montréal é Kébèk, ni omwen 3 zè dè wout. 3 zè dè wout, OK. Alò, la a Kébèk, dé moun wo plasé adan festival-la an kay la, sa vé di dé moun ki dépité, dé moun ki pasé politikman, dé moun ki pasé dan le kiltirèl, é ki sé dé Kanadyen. Ében, lè yo ka di mwen po, Aldo, an fyè, an oblijé kriyé Aldo pou di mwen po, Aldo, an ta on koté-la. I ka di mwen wi, an konnèt Chica, an konnèt tèl moun, an konnèt, é sé sa. É ni onlo jenn ki ka fè sa osi. Donk, sé fò, é sa enpòtan sa Aldo ka di zòt sa. Sa Aldo ka di la la. Nou ni on imaj. Lè nenpòt ki koté ou yé, fo pa oubliyé ke ou ka réprézanté péyi a'w. Si ou fè di pozitif, sé on imaj pozitif ke ou ka voyé dè la Gwadloup. Si ou fè di négatif, sé on imaj négatif ke ou ka fè dè la Gwadloup. Jòdla, lè Aldo ka kriyé mwen, en? Paskè lè boug-la vin la, a pa pon moun ki péyé biyé avyon a boug-la, boug-la vin la èvè lanmou a'y pou sové pwochen a'y. I vin la, il y a 2 ans. I di mwen, Chica, vwasi sa. An di pa pè, Aldo, an ké fè sa an pé pou édé'w. Lè i rèvin, an ka sonjé, é nou kay jis avan la pati, raplé sa. Lé ga, sa pa posib ke nou adan on péyi, nou pa ni on paspò, ke nou pa ni on kat didantité, paskè i té vé pati avè dé jenn, i ka di mwen, Chica, pou an té vé pati avè dé frè, mé sé boug-la pa ni papyé, sé boug-la pa ni paspò, an pé pa pati avè yo. An ka lésé'w réyaji, Aldo, vit fè. Antouka, de manière globale, sa an vé di, sé ke nou sé dé moun ke le monde entier ja ka vwè nou avè on sèten rèta dè konésans. Fo pa nou pèdi'y. Paskè nou anba Lafrans, èvè ke nou pa ni pon sans ke nou ka éséyé konprann istwa an nou. Fo nou arété adan maji an nou, fè nou wont, adan divizyon initil. Menm si ni lajan a fè, lè an ka palé dè pèp an mwen, pa ni pon pri pou pé vann mwen. Paskè an la pou sové pèp an mwen jan an pé. É sé tou sa ki ka konté. Menm si an pa péyé pou fè'y, paskè an vérité an pa péyé pou fè'y, lidé sé dè nou fè nou ansanm. Ansanm. Vwala sa an té ni a di. Ében, big up Aldo, de tout fason, an ké rèkriyé'w. Paskè fò nou fè dòt émisyon, paskè sé sa. É sé sa menm ke nou kay fè osi adan Annou Ay. Paskè sa sé travay an mwen. Ou vwè travay Aldo ka fè la? Ében, sé ègzaktèman travay an mwen osi, paskè ni dé pi gran ki fè'y ban nou. Ni dé pi gran ki fè'y ban nou, é sé nòmal ke nou ka fè'y ba lézòt. É sé sa nou pé konprann. Paskè ni dé pi gran té ka ban nou sajès gratwitman. Alò, kijan an pé mandé lajan pou fè ba pèp an mwen? Non, an pé pa fè sa. Paskè fo, sé l'avenir de demain, sé lé jenn ki ka lévé. Sé yo ki ké Gwada. Alò, a simenn pwochèn la, nou ké pran mo é nou kay rèfè on lòt émisyon. OK? Boudoum! Respè, bonne soirée. Yes I, la fanmi, big up. Nou ka big up tout moun té ka gadé. Randévou dèmen, menm è, menm antèn. Lanmou! Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.